Salut d'Artout, Chiaio mon bon de Gannomele d'ici, de Marc-Andrea Morizzi, à Podiavant Cavelli dans mon Varaskeden, à Zoneze en de Sbro Corsica, Corsot, en Inikrinva et Histoire Evro, Agive en Inikrinva et Histoire à France et Quinverewad, pan et Nemetruez et Blav et d'Arpoen, Agazé et mon paouez ober au sapretra Dremanus tapé d'Armout et championnat d'arbed junior de la rede à réseau dindan ugenvla padal n'emet truezek vla et junita bon dos manewake deux ta revela zo dindan ugenvla pragnananda on a komzet diwar even da square alors je passais de neke ugen roas mais hennes tu a roari au candidat tu zo livel roas mais hennes n'emet truezek vla à genus o barregez dreist ordinal un tournaison vite l'arrêt de Vieillonnet. Je suis trop moi bête de roi et neptan et non tavar norvège. Fentus war roi garak yav encore hawan tant bien. A zewa pas de championnat de France à Yavan qui a agent l'air ma me vel gourdonner. En oa gwisket ur gasketen hag e oa deuet gant un troupelad mignonnet hag o doe laret ya ur hamaral on eus nim hag emañ pa eus kregi an echedou mar vat e vije kontant de c'hoari enep c'hoariarien ken kreñ ar c'hui setu me moa ket anavet nan du stud da houlse me non ket troet war people moa ket ken anavet de houlse peupret neuze e krogen de c'hoari neptan hag evelen e revan un tamm, quoi. E var mouzet traoù rak e oa o fival pejou n'en doa riskis un tamm, a mezante oa ur farsaden hag e vignonet o kregut ur c'harzin. A ben a fin e be anavet gant unan eus be mignonnet din hag a oa ur c'hoari a-raok en tavarn, setu kroget da c'hoari normal hag en eus plastret c'hoant diouech, setu. Mais bon, mais gav... ce qu'avait faire Fentus farsaden à l'emponcer chez tu à Wadija quasiment Deauville Pemcorn hello vraiment et tentual de Deauville Pemcorn en terre pas noa gret ar farsaden se chez tu partie nous faisons nos gret selon mous ur blegen a zo bet vraiment a enep Ivan Stiko daoustagin e kafor vraiment tro arewen un tol dir hortos vit gounid ur splet gant ar ewen. Eus ket a ran d'ar nebedaillenou da ean ar video. Setu an de reiñ a respond. Ne kenez de gaout an tol gwella, mar oad deus bet soñjet gant lot e tour da pefpem. Martez eus bet soñjet gant lodal debri e depem. Eus e debri e depem zak emañ d'un dro, rakaze o taget diouech an marrek. Gallout ar an debri a marrek amañ. Marteze e deud war o sonj c'hoari marrek e frouer amañ. Vit hag ar ronez, chiwaz ne zak en dro ket debet, gallout ar an ad debri gant ar ronez. Mais setu neus ket c'hoariet tra ebet deus an traouse, c'hoariet neus marrek de c'hwer. Setu leus ket a ran me marrek da vean debret, hag ar ronez ive, me an de ronez zo difennet gant ar marrek. Setu neus tapet, marrek dap, a neuze petra e pal an tolse perak e ero ar marrek mose. Se dap de c'hwer, a se daoustagin e kafor a rak hag ar perak eus a marrek de c'hwer se. Neuze ne keret debri diustu, mais ar pep gwella zo tag an tour marrek be c'hwer. A force peler ma a fait un tour, da square tour e eiz, goudese e tapfen e de c'hwer, hag eze e veler menos Marc-Andrea, a zo de gat daou bez gwerin tremenet a ze war ar c'hwer venrenk, a dal quasiment kemen hag un tour rak bunta a rai, bunta a raint D6, C6, unan an evo debret a marse ranko a berzir pez en dro a enep d'ar pez gwerin, a chetu e moa tapet d'ar pez meus a berzet, quoi. Chetu, a ze ne ket possible neuze da rezu de herzel ar pezhioù gwerin. Chetu oa bet c'hoariet goude marrek a pevar eskop detri.
Agazé, neitolker, marek berwer seli dans temps, pegen dir ortoz andrae, raltre begoletze, a pesguerin et C6 a chal debre en dog varek, beguerionne ne sinibet na chal be en debre de vat, ragoude sedap berwer, se berwer, pe tour e feiz ber d'agenta, tour e feiz ber a se berwer, je crois, neus ket tu da herzelne, an de c'hoari B6, C6, a gober ur onez, ben ket diou. Setu goude mare berroer neus c'hoari d'an tol gwella an enebour, mech braz e vez an enebour difen aramat, eskop da befunan, marek da baez, tour da baez, tour da bendro e funan, a ze matap fe graneus tour diez, vi gourdrouz debri ar marek, ar karpez o fentus e c'haller ket debri ar marek c'hoaz, ah bah oui, pemto le marek et derroer a ze, mais gwejeben ne c'haller e debri, rak se derroer, maran marek e feiz da square, c'hallan bunta D6, a goudese deus tegañ velit ar pezh ar c'hordrozan. Petra ar c'hordrozan an man gant ar ewen. Ma eus kandor pem eilen de eon ar video vit prederia. Pevar, tri, daou, unan. Gouremeno dareo deus kavet tour da F6 chetu ar pal. Rak vech ma vo ad debre d'an tour e c'halin lakad medao pez gwerin tremenet e var ar 6 vedrenk. A goudese e rin ur anez force petra a c'hoarvez fe a neuze e vef entrer gant ar ewen. Ze ma ve debret vel just ya tapan e meus ur anez ouz pen a chui an tra. Setu neuze evit gourdrous se derroer e neus taget ar marek. Agaze tolker c'hoaz gant Marc Andria, quoi. Agaze songer même eustra, bon, red vo fival ar marek, men ne raket. Derrel ara de glas kroui ur pez gwerin tremenet gant B pevar, gant ar pal que c'hoari a pevar, B pem, B c'hwer, B6, lakad ar pez gwerin d'ober ur ronez, sa. Setu eon e ar stinse. A ne c'halke be an debret ur vech c'hoaz, vit ar memoz abek, rak sedap de c'hwer, an man e c'har efem C6, tour C et C derroer. Hag ur vech c'hoaz c'haller ket herzel ar pezhou gwerin, mar marek e feiz, gant ar pal lakad ar marek e D6 a stankar pezhou gwerin, e c'hallan ur vech c'hoaz a berzi, tour dap a D6 hag a chu e c'hoaz. Setu eus bet c'hoariet e l'er debri ar marek E6, vit debri se c'hwer, tour F6, mon an var 6 vedrenk, marek se c'hwer, tour C6, marek a pevar, ne ket kenez de gounit c'hoaz, daouz ar P6 o tremenet, tour B6, a pem, a tri, marek D3, setu marek D3 ou ur fazi kouskede oa bet difennet mat daouz dans tolioù digredab oa bet kavet gant ar ewen, a rezu o edo daben da gabou dans tolioù resis vit difen, me a ze marek D3 a ken dro, rak be anzo se c'hwer. A goude se c'hwer an aler ket debri ar marek tamm bet, a endal ve fe ber da genta, ro F6, C6, hag a rafen ur rouanez. Hag amañ an doz ma chom an marek diganor hag o peus ur pez gwerin ouzpen e kolet pen daben rak e hit de gol ar pez e a pem an a skouer roue e c'hwer, tour a eiz an deus ebri a pem. A pan e fe amzer c'hoari a pevar, tour a eiz marek se pem, mais a marek ne manke stabil an man setu c'halbe an skarzet gant tour a pem. Hag o dese e tapan a pevar hag e vo ez din mont ober an eil rouanez a marek vo ket talvoudus tamm bet vit herzel nan. Setu oa bet se c'hwer, marek se pem, hag amañ tour B c'hwer, ya rak maran C6 an var se o poasonjet e C6 e vo tape de B6 an man hag e tifennan an tour, setu. Neuze tour B c'hwer, hag ur vech c'hoaz n'aller ket debri e de c'hwer, soutil an taktikou, gwelet a rit pegen kreñv ar pezh gwerin tremenet. C6, mat ap an tour, C8 rouanez, hag e rounezan ar marek, a neuze goudese vo ez gant ur rouanez, ene pant tour an deus ebri e pezhou gwerin.
C'est-tu zo be marek erwer, marek bepem, vite bunta C6, tour C6, augment un tactique roas, Vilmond varok, Petra refetrui. Pem, pevar, tri, dau, unan, Gouramenu dario de skate C6, tu raya on arpez gueren a un tactique a zo diazezet var a stankarden stanken ar marek a tu a pe e vivant an tour hag e kolan ar marek, pe e tapan ar marek hag e kolan an tour hag ou dese kolin a pem, va marte a pe var an zo gwell vit skarza ar marek ou dese rin tour se pem hag e tebrin a pem. Setu, neus ket pel amzer war l'er zo a bet dilezet a ze goude a pevar d'am sonj gant e enebour. Setu, dime oa unan eus arrivera oan neus bet c'hoariet moritzi se lidendro ouz ar pez neus gret a zen oa buntet se pem a goude de pem marek de c'hwer. Setu, o c'hortoz bout de bret vit kat dobez gwerin tremenet a goude se neutro marek be c'hwer. Vide gant ar memeus menous. Ma, selon vraiment, ouz un eil partien be c'hoariet gant moriti, vech 3 se voliant met gantem ar pez gwerin tremenet. Bon, en moins blegennement oa deux daben de honit ar pez gwerin e B6, setu velit zo spejou eile d'amant, mais d'ar pez a gont vitan zo de daben a da groui ar pez gwerin tremenet kentor var askel ar rouanez an dre ma neus tri en ebdao a dresto les ur varrek zo lec'hien mat. Setu penno zo ber vit mont varo gant ar ewen. C'hoariet neus BP var. Setu, ze zo un tol mech braz, rai ar pez gwerin e taou dol. Bon, marvad nekez plandor, perak, ero kemese. Neus e goude C A BP var, C BP var a tour BP var, e oa e bal c'hoari a pem. Ha ben a fin a berzi ara ar pez gwerin vid lakad e gili de dremen, hag ur vech ma vo e ar c'hwer, gant tour B1 e c'hallan gourdrous jam dija e beaiz vel just met dreistol klask karza an tour, a dieze ad an eskop ad ar marek hag a zo pel, distreid a herzel ar pez gwerin. Setu klaskit neum zonjal varze no partienou da c'hwi, rei ar pez gwerin a vechou vit lakad na mezek de devant varok. A goude tour BP var neuze a pem eskop edaou da skouer, goude tour B1 tour dap hpem, hag a ze gwedarit an aliket debri e a pem a endal erafen tour B6, ber, marek F6 a marek D6, hag e hit de gol ar marek sur war kalstro war l'er. Setu, zeus bet hpem, a c'hwer, ur vech c'hoaz n'alke ar pez gwerin be an debret endal e fet tour a unan e gronez fen danve c'hoaz. Setu, me ka em eus moutik a Kentelius a fer bunta BP var an vit gelet lakad a pem de dremen. Men neuze goude BP var nenebour zo ouspen da wipem kant da meustra ebe, an ved anan mar se diwar anno un indian be kampion ar bet sur war, ba just en eus gret trawal a neuze ehan de lakad de dremen buan an tolioù a ze e klask ran eus da gad daou bez gwerin tremenet a serc'hwer zo gant setu e klask leviata e pejou gel darit a marek a oa brao e sepem, me l'erkiara nan endro e DP var mose e c'haller taga ar pez gwerin gant an tour hag ar marek. Eskop D6, marek de c'hwer ber, eskop e roi E6, marek B6, tour C6, marek F pem, debri, marek E pem. A setu, bon, vid ar poen oa deux de ben nenebour ma meustra
de viro d'ar PC, et penaos bon varo vraiment. Mulskandor, pemeilen, pevar, tri, dao, unan, bepem zo bec'hoariet setu, goramenou d'arreo deus kavet, ar c'hoant an eus laka de dremen an daou fouez gwerin, oc'hin plijou d'ar stankaden. Ze vel just raler ket debri, peguer etapant an tour, setu neus c'hoariet tour a 6, a c'hwer, a tour a eiz. Amañ edidenus rak ne ket ken ez de hounit justu, rak ma c'hoari ar bec'hwer e hit de gol ar pez gwerin e ar c'hwer, setu ne ket mat ken. Neuze neus divavet debri e se c'hwer, me aze kavet zo bet un difen a gant ar rezud, marrek d'ap se c'hwer, gant ar zonj ur vez tapet gant or gant an tour, bremañ, ez eus ur stankadenn war ar pez h etu tour d'ap B6. Mais moriti noa gwelet pelloc'h a goude a d'ap B6, tour d'ap a unan, ber da roe, roev daou a tour B unan, et neus galet neus e saveti e bez gwerin gant tour C6, gounit G6, hag en emgad gant daou bez gwerin ouzpen, hag unan war ar 6 vedrenk a pezo a war a peurlisov e gounit. Bon, koulskoude neus kollet unan e FPM, mais goude se setu ne se limke resis ouz an diben partien, mais BD de gas e roe tamm bete kar pez gwerin, bon, en zo selet buan ma karet. Setu klas 40 tour herzel a roe, setu me ben a fin d'ar mare, nalke a troha a roe war an trederenk a chomadra ar pez gwerin B, setu e ral a roe gwen mont war rok, on a rand war rok gant a roe gwen, manerin nitra erin roe se pem, roe se c'hwer, roe se 6, hag erin ur rouanez, ore dia an tour da aperzi, vous dese vo esding an an tour ouzpen, tu roe de c'hwer, tour F6, tour B, aze mat a fe en dro, e ralfen c'hoari roe se pem, m'avait débré dans le tour, vel juste etapant de dourdit, hag eran ur rouanez. Ma fille dans le tour, vous dire, alors tour C6, kas me roue va ro kive. Neus e tour B daou, kollet neus e c'hwer, tour F6, roe B6, a goude se, en neus un neil pez gwerin, stankede an nigenta, mon arai de gas an neil va rok, traken, e pevar, tour B c'hwer, e pem, h3, bon, klaskara, un nebeut counterplay an enebour, chiwas ne vo ket a war, E6, tour E6, a goude se, neus ken met kas e roe, war zu ar pez gwerin, vit gounit, hag amman, en tol tri a triugen, e oa bet dilezet gant pranav, setu oa deut d'ave an kampion ar bet junior, Marc-Andrea Morizzi, hag a vo klevet diwar eben blavejou a zeu me lardor, rak ne nemet troezek bloaz, c'hoaz. Setu, michans deus plijet d'or, ken a c'hent tro.